Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg nawb, thaum no ces tuaj txug ntawm kwv peb lub xeev Mus Kooj Tsaim ntawm nawb, ntawm qhov chaw no mas zoo saib kawg li nawb. Tsim no mas yog qhov chaw du lịch zoo zoo taag kev nrho nyob ntawm peb heej Mus Kooj Tsaim nawb. Ntawm peb lub xeev Mus Kooj Tsaim nawb, mej saib os, liaj teb mas ntau kawg li nawb. Liaj Moob tab, liaj tab tom siav, Moob tab tom so nplej ceev kawg li os cov phooj ywg nawb. Liaj daj nruv zoo saib heev li nawb. Ib txhia ces lawv yeej so taag lawm os, tab tshuav ib txhia mas yeej tab tom sau li thiab. Cov me tug txhia mas tseem tsis tau siav phem thiab. Ib tug nkaus li lauj, lawv cov kws tuaj saib teb chaws, tuaj saib liaj, saib cov liaj siav siav no lawv yeej coob kawg li nawb. Saib os, peb coob kawg li no, kuv tau thaij rau sawv daws tau saib tau pom, yog leej twg tau pom no pab nias tes thiab pab nias lub tswb txhawb nqa rau kuv lub tshooj YouTube thiab cov phooj ywg. Thov rau ib tsoom phooj ywg sawv dlawg nawb, mej sawv dlawg ho pab nias tes rau kuv thiab. Nej nias tes rau kuv lawm no mej ho sau ntawv tuaj rau kuv tias mej nias tes txhawb nqa kuv tshooj YouTube lawm no kuv ho nias tuaj txhawb sawv dlawg xwb os ib tsoom phooj ywg sawv dlawg nawb. Ntawm no mas ntawm peb lub xeev Mus Kooj Tsaim nawb, tog tod nrag ua nrog tsaus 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 dlawb mas nag yeej lug hlub kawg li nawb. Ib qhov yeej tuaj nrag tuaj mas nag hlub kawg li os, tab tuaj txug ntawm no mas tseem tshav tshav ntuj thiab mas Moob tseem tab tom so nplej zuj zag li os. Zoo saib kawg nawb cov phooj ywg nawb. Sawv daws ho pab caum kuv thiab nawb, caum kuv haj ho tau thaij tej toj roob hauv pes thiab saib peb Hmoob nyob li zoo li cas no los peb ho thaij rau mej sawv dlawg tau saib os ib tsoom phooj ywg sawv dlawg nawb. Zoo li no cov phooj ywg nawb, ntawm no mas lub taag thwm diaj nawb, nyob rau peb lub xeev Mus Kooj Tsaim nawb. Ntawm no sawv daws tau saib lub pas dej no mas yeej ntev kawg li thiab, yeej muaj 3 kis lus los 4 kis lus li mas thiaj li mus taag lub pas dej no rau peb lub hauv paus nawb. Ces ho thaij li no mus sawv daws tau saib os, yeej zoo nkauj kawg li no. Hnub no mas qhov no chaw no mas yeej zoo zoo thaij duab thiab, yeej zoo saib kawg li na, dav kuj dav li thiab. Tob kuj tob, dav kuj dav, rau qhov nrog tau ua li lawm os. Hnub no mas ntawm peb no mas nws tshav tshav ntuj thiab nag mas nag nyob lug lug them li mas hnub no mas nag qhov nws tias tu nawb mas tsaus tsaus huab them li xwb nawb, ntxhoo ntxhoo mas zoo zoo mus thaij duab ua si xwb. Yog tias nyob txhua niaj txhua hnub mas tshav ntuj yeej kub kawg lub sij no, ho mej sawv daws ho saib no rau pem roob nawb mas nyob li peb teb chaws no mas nplej mas tab tom siav nawb, Hmoob mas Hmoob tab tom sau nplej kawg li. Tus tom no mas pov thauj twb, pov thauj tseem tab tom mus tias ua, tab tom hais khawv txhiaj tom no thiab mas tias hnub no ho coj mej sawv daws tau tuaj mus saib zoo li no. zoov xwb, hav zoov nkaus xwb. Txuj kev, txuj niam kev tsheb loj mas los tom no, moo li no rau Cim Us na. Kev tsheb loj mus txuj dawb dawb no mej pom no na. Kev tsheb loj mus li no rau nrag ub lauj. Tsim sau tej no mas Hmoob liaj mas tab tom siav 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 daj nruv li xwb. Ntawm mej pom no sab tom nraud mas liaj mas ntau heev li nrhau li na, tab mas yeej nyob plaub zog sab nraud rov tom nraud lawm mas tuaj sab no mas ho tsis pom zoo saib pes tsawg. Yog yeej mus txog sab tod mas yeej zoo saib kawg li na cov phooj ywg na. Ntawm lub pag lij no mas ntawm no Suav qhov chaw yug ntseg na. Puab has tias yug cov ntseg nyob hauv, peb Hmoob Nyab Laj has tias kav loog no na. Ob peb lub ntawm qhov chaw yug ntseg nyob Cim Us no thiab na. Twb yog lawv ntseg coob kawg li no na, no puab hais mas coob kawg li tab sis tsis tau tuaj yuav ib zaug noj thiab sawv puas qab thiab. No yeej nyob ntseg hav dej no yeej paub mas yeej qab kawg li thiab. No qhov chaw yug ntseg nyob pem huv kws cov ob peb lub nkuaj kws mej tau pom no na. Li no puab hais tias yug ntseg huv nkuaj no na. Sawv daws tau saib nyias deb kawg li thiab, saum tus ntsis pav dej no mas deb kawg rau Cim Us Cim Nuas li na. 200 mev los 300 mev li mas ntshe muaj 300 mev li taag. Has tias lub ntsis pav dej no na. Ho coj mej sawv daws peb ho mus saib tom no thiab, tom no tseem zoo saib tshaj thiab. Sawv daws ho saib ntxiv tom no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog leej twg tau pum kuv tshooj YouTube thiab kuv zaj movie no lawm no, tau pum kuv tshooj YouTube ces sawv daws paab nias tes rau kuv thiab, paab nias tes txhawb nqa rau kuv. Yog leej twg tau nias tes txhawb nqa tau rau kuv lawm no, kuv yuav tsum tias rov qaab nias rov qaab txhawb nqa tuaj rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Thaum twg mej nias rau kuv ces mej sau ntawv tuaj hais rau kuv zaj, kuv cov video tas kuv txhawb dej siab los yog kuv nias tes caum koj lawm, thov koj tuaj, koj ho nias caum kuv thiab no, mej ho sau ntawv tuaj rau kuv mas kuv yuav txhawb dej siab tuaj rau mej ib tsoom phooj ywg tag nrho huv tub qhov sis na. Nyob li saum fuab saum cua no, lawv tias ua YouTube mas qhov no mas peb yeej ua, ho nyuam xyaum ua thiab mas yeej nyuaj kawg li thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ho tsis txawm ua thiab, peb ho tsis muaj tej maiv ne, ho tsis muaj tej yam twg quay video ua quay los zoo, quay cov movie no quay los zoo zoo saib thiab mas ho ua saum cov nyuag xov tooj no xwb ces tsis zoo saib los sawv daws lam ho nrog saib thiab ho paab caum kuv thiab na. Yog leej twg tau nias tes thiab nias lub tswb thiab nias tes thiab nias lub tswb txhawb rau kuv lawm no, mej ho sau ntawv tuaj rau kuv na. Sau ntawv tuaj rau kuv tias kuv tau los nias txhawb koj lawm, no kuv rov ho nias tuaj txhawb peb sawv daws sawv daws nyob saum YouTube no ces ua peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsaa nyob saum fuab saum cua no sawv daws ces ib leeg yuav tsum txhawb nqa ib leeg na, ib leeg sib paab ib leeg nyob saum no, seb peb txuj kev noj txuj me kev khwv noj khwv haus nyob saum YouTube no seb yuav zoo npaum li cas ib tsoom phooj ywg sawv daws. Li no na, lub qhov paug kws rov dej nqis nyob sab tim no na. Ntawm no na cov phooj ywg na, sab tim no mas lub qhov tim no mas yog qhov chaw kws rov dej nqis zog nram hauv na. Qhov no mas yog qhov chaw kws rov dlej nplua na, yog dlej lug neeg, lug dlej loj na, hnub sawv dlej luj luj lug mas dlej yuav puv ntawm no mas yuav nplua ntawm zog nram hauv na. Ho los thaij li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na, ntawm no kuj ua teb chaws deb kawg mus rau tim ua dlej thiab. Saib kawg cov phooj ywg. Ntawm no mas ho thaij ntawm no rau peb sawv daws tau saib na. Tus chaw no na, qhov chaw dej nqis mas, hnub sawv dej nqis mas dlej yeej raws qhov, dlej yeej raws qhov rawv rau nrad xwb. Yeej raws siab kawg mas yeej zoo saib kawg li na. Thaum dej nqis dej raws nrad lub pag hov no mas nchu ib tug twv fuaj rau civ rooj li xwb. Zoo saib heev na cov phooj ywg na. Thaij li no mej sawv daws tau saib tau pom yog leej twg xav thaij duab ua movie os ua dab tsi no los ho tuaj thaij ntawm qhov chaw no yeej zoo saib kawg li thiab na. Ces sib ntsib sawv daws li no na, es kuv ho mus ua hauj lwm thiab ces kuv ho mus ua hauj lwm thiab, mam sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, mam sib ntsib mej sawv daws tso na.